Occhio, raga! posto, lasciali, meti bene. Alza! Eccolo! Lì, lì. Muovi, muovi qua. Sta palla lì. Bravo che hai recuperato. Lascia lo spazio, Michele. Buono. Andiamo. Guarda già i riferimenti dentro al campo. Accorcia, accorcia. Accorcia, andiamo a essere lì. Guarda, Michele. Scapa, scapa che ti sta dietro. Eccolo lì. Bravo. Dai, dai, forte lì in mezzo. Che presa. Alza, alza, alza. Alza. Bravo, forte. Bravo, Giorgi. Dai, raga. Alza però, Davide, alza però. Occhio poi, eh. Gioca, cazzo! Visto, prima! Buono, adesso sistema, apriti. Ok, dai che vai, vai via Davide, vai via Davide, vai via, buono, porta il passo. Sì, ok, buono. Vai, Reno, contro, bianchi, contro tu. Alza, alza, alza! Davide, con lui, continua, continua, quando si scarica vai via, buona! Passo, passo. Buono, tieni, Giorgio. Sei solo, puoi andare. Vai. Con lui. Alza, Giorgi! Buono, bravo, bravo, guarda che calma, Samu, calma. Tienila. Adeso stenta, Michele, proponiti, Michele. Occhio, proponiti. Occhio dentro in area. Va bene, alzi, alza questa palla che va su. Bravo, Giorgi! Bravo, ancora. Dai, dai. Meglio con la protezione della palla, vai. Cazzo, cazzo. Va mossa, va mossa. Alza, Miki, alza con la palla. Alza, alza, alza. Torna a posto, Tommy, torna a posto. Proteggi, Luca, proteggi! Occhio, fuori, Matti! Dai, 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 adesso! Dai, adesso! Alza, alza, passo. Eccolo. Luca, taglia dentro, Luca, forte dentro, salite al centro. Diego, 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 Diego. Forza, non ho paura, Nicolò, ha preso pure l'out. Thiago, Thiago, eh. Vai. Marca, marca.